Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Sarbon Timung Vlogs. So guys, finally netum Dongkamukam Weekly Market si do, team Dongkamukam pen netum rat border fund aphan poisa kerungpi, sir sitame pusi do, arve chobabin, Kramsa sir ta chobadukpiklo, lapen ik sitame pusi do, ik Krishna ta say hi ik, ik ta bor-ikpiklo, lapen rat atum sitame kanghon pen nangcherapdunpiklo, ephrang vang sitame ansi nangcherapdunlang pusi ning thilo, lapen pu phi atum sitame yo. De avi. Thank you, dada. Thank you. Right, kita ni deh. Chalo. Thank you, sir. Thank you. Apin sa. Mede. Okay, thank La chiplok jogi ma? La bichai, la, la. Chapde. La bang. Hula, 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 thik, thik, hula. Oh, nang la pakai ke pen iya chong. Ayo, ayo, ayo. Langme lo ding ke? Langme chen. Cuma pekok eh. Labang ke chingki than dampo, hadak hem tame nelitum nangkingki thupo. Mane lapu jitu permanent hem abangke ome ta lahai tame temporary hem abangke nelitum tame nangkingki thupo dak. Neli hem nelitum abangke. Mane tin pine ban ban thom pusa ma chek pusa di. Nelitum nangkingki thupo. Sitame non tongsekot abangke sulu sulu apot. Masi neli nuvet pusi kedo pusi nelitum arjulong. Masi non ko abang dam je tha. Cuma asapso ingsam muchet ning mati di. Hello guys, finally nelitum non Am-i along Rongning-kreng nanglelo. Elini hem kimpiji pu, lasi rat atum kanghon kangjinso pen nangrapdun. Tin sitame pilonglo, lapen sangti cement ta dolo, lapen sang, dawai daru, han sob dolirlo, lapen nelitum non rat dak arong arat pen nelitum team Dongkamukam pen cherapsi neli hem kimpilo, lasi a-vlog song langbom tha. Lapu sir tame chebaduk pluk yo, sir Michael Kramsa ta thengpi angtut cho pen puloklo, pamitpo. Labangso West Karbi Anglong lapen Meghalaya border sulu sudah lo. Itum adoi, mane adu ahoi di, longle nangkecheraiji pu labangso Chomang atum di. Lasi non olangno atum abangsi bisikoi abangke ilitum la hem rit me kai pen chenglok lapen itum areng ehu ili Karbi atum aphan pastu ason tame ilitum theklonglo. Lasi ilitum mane itum kachiningri abangke labangso sulu sudah abangke ilitum non Dongkamukam team pen sitame lapen itum West Karbi Anglong Chamber of Commerce labangke ning duklo lapen ning oilo sitame itum non labangso non iphrang kevang abangke lason abangke kadokave ajati krini stu do-an sitame mane labangso ason asai langno abangke klem si abangsi nelitum abangke chiningri. Aton tin aphan ta sang rimpo lapen dali, alu lason kipipon do, lasi neli pen chirunglo pen ning sangturi. Neli si daksi kam cherap non hem kim aphan si nangtum a-vlog song langbom. Te, ante de hon te. Hello guys, nelitum team Dongkamukam pen labangso adim arong ningkreng nelitum nanglelo. Nangle pen dak kam abang klembomlo yo, dak arong rat atum pen, jirpo jirpi atum pen, lapen kadokave atum pen pangchengbomlo. Lasi nangtum a-vlog song langtha. Non ahlik lo tukbomlo. Non jok ta bonai bomlo ajahak atum abang. Pu sar dak siklo ya. Bor-i pikpiklo non kam klem pu. Sar atum ta piklo ya. Pai ve jalo. Athe theni message. Nelitum itum songjir aphan Chomang atum ahem me kaipidut, lasi nelitum rat thurpak pen. Ni bang ke nelitum ahem kimpilo. Team Dongkamukam pensi vanglo. Ladak anang humrilo. Arnisi kachechak kang ateng pen nelitum pini labangso kachechak kapaplengji aphan, mare kepleng na keplenglo. Itum lasi ladak Rongningkreng border along, Karbi Anglong lapen Meghalaya border adui ahoi. Ladak itum arnisi kachechak kang ateng pen itum ladak kapaplengji aphan. Lasi nelitum non josik dang bomlo. Paklang tha, camera person Harbomon Timung. Dongkamukam. Dongkamukam. Non jor loklo, itum dak Rongningkreng si dolo. Hem kekim si dolo. Loklo yo. Rip piklo. Kim mok lo, thangte chelang yo. Aru dia jang yo. Ning tingkir. Hello, tingkir. Kim pen ma. Dongkamukam kim pen, lapen kadokave pen non cherap dak rong pen. Pu dak ni hem kim bom lo. Lapen nong dak bom yo. Angke chela. Angke chela. La tipar tak pune, pune. Tipar ni na.